Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik LS17 op Plattdüütsch. So, ik bün jetzt Moment mal en beten ruhig, ik will mal even wat hören. So, dat weer ruhig genoog. Denn harr ik mit miene Opnahme tosamen. So, ik starte jetzt hier 'ne ne'e Staffel. Un ik mutt nu eerst överleggen, wat ik dat letzte Mal maakt heff. Ik heff mi nämlich den letzten Deel. Ik weet, wat ik toletzt maakt heff. Ik bün hier togangen ween. Un ik wull dat Wark hier. To Ballen verarbeiden. Un dorför bruuk ik 'ne Presse. Genau. Nu mutt ik bloots mal kieken. Hier weer doch irgendwo de Ünnerstand dor achtern. Oh Gott, hier heff ik noch de ollen Gummiwagens. De Gummiwagen heff ik hier. Immer dat sülvige Problem. Schaltung umstellen. Dat Ding even dicht maken, ik glööv, de sünd open so. Hier vörn. Mahlwark rünner. Un gut. Oh, oh. Ik will noch even wat ännern. Wacht mal even. Hopentlich finn ik dat jetzt so gau weer. Plattenstaven ut. Motorstoot ut. Wat is egentlich Stop-and-Go-Bremsen? Hett dat al mal een utprobeert? Ik will mal weten, wat dat is. Ik maak dat ok mal ut. Hopentlich is dat nix Leepes. Ja, överschrieven. Dat seh ik ja foort. Ach, hier bün ik. Ach, ik weet, wat ik wull. Ik wull hier Missionen fohren hier. Jetzt will ik aver weten, wat dat Stop-and-Go bedüden deit. Of sik dat Wo wat ännern deit irgendwo. Aha. Ik mutt mal de Schaltung ännern, so. Ja, dat lett ja. So, ik glööv, hier wull ik jetzt, hier wull ik irgendwat utfreten. Dat is wieder mien Töfter hier nich stahn. Oder heff ik hier wat utfreten? Ik weet dat nich. Ik stell den mal hier af. Ah, hier vörn is de fein ollen Geräte, seh ji dat? So, jetzt mal kieken, of ik hier överhaupt wat utfreten kann. Hier is nix, hier is nix to doon. Torügge. Dat kann ik gor nich kopen, so veel Kniet heff ik nich. Goot, denn nehmt wi mal en annern Acker hier. 18 bi 23, dat is ok noch wat. Mutt ik doch mal hen. Wenn man hier sülke Missionen maken kann, denn bruukt man ja egentlich nich sien Geld opnehmen. Oder so'n Rundballenpresse lehnen, dat wull ik egentlich nich. So, hier mal kieken. Ups. Nix. Aver man kann doch ok irgendwo kieken, of wi irgendwo Kann man nich irgendwo kieken, of dor Missionen op sünd? Dat is Geräte, ne? Nee, doch woll nich. Ik doch woll, man kann irgendwo nakieken. Wo is denn Feld 1, ne? Dor boven, ach. Hier mutt doch irgendwo, mutt hier noch wat to doon ween. Ik nehm mal en Feld, wo wat opsteiht. Irgendwo heff ik hier Getriede stahn sehn. Dor achtern is Getriede. Ik will un ik bruuk Geld. Hier. Ups, mutt ik röver hier. Hier sünd ok en poor Markierungen. Punkte. So. Fangt wi mal op dit Siet an. Hier, mal kieken, wat dor is. Eerstmal hier, hier is nix. Ah, kiek es, hier is wat. Hier köönt wi Gülle fohren. Wat gifft dat denn för 9 Minuten Hevve? Oh, dat passt noch goot in miene Tiet hier. Denn maakt wi dat. Goot. Hallo. Ach so. Ik doch, dat Bild kümmt gor nich mehr. Also. Ach so. Packen dat Wark. Denn maak wi mal ohne GPS, wa? Dat is so. Na, liekut fohren muss man könen. Gifft dat hier egentlich Gressland? Ja, hier. Oh, man, ja, egentlich en beten von de Kante ofblieven, ne? Mit Gülle. Dat gifft Mecker von de Gemeende. Gifft ja disse Ackerkantenvörschrift. Holt. Mit Holt kunn ik ok Geld verdenen. Dor heff ik noch gor nich an docht. Aver dat maakt wi bi't nächste Mal, wenn wi Geld bruken. Jetzt will ik mal sehn, wo lang ik bruuk, üm dat Geld för de lüttje Rundballenpress to kriegen. Mal sehn, villicht nehm ik denn ok de Quaderballenpresse. Op Hoochdüütsch, dor heff ik ja al Rundballen, wat ik ok nich lange maak, glööv ik. Ah, mutt ik richtig wat doon. Ik do mal de Tempomat drin. So. Na. Hey, hier mutt versöcht weern, so 'ne Mission löppt, von Acker wegtofohren. Nee, mal maken, gifft bloots Arger. So, fertig. Noch nich? Oh, jetzt fertig. Ah. Oh. Wat hebbt wi denn? 4000. Dor hebbt wi al 42. Köönt wi hier noch wat maken? Hier gifft nix mehr to doon. Okay. Torügg. Denn wat seggst du denn dorto? Hier is Maishäckseln anseggt. Jo, maakt wi. Woveel gifft dat dorför? 16.000 gifft dat dorför? Oh. Ja, aver wi, dat maakt wi nu in'n nächsten Deel, ne? Un wenn ji ok nu weer fraagt, wat maakt wi, wat maakt wi as nächstes oder aha, so, nich? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wi seht us denn. Winke.